samācanañca tathāpatti ucchāraṇañca āsanapaññapanañca pānīyabhojanīyūpaṭṭhāpanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva anutuposathānaṃ pārisuddhiyā pāyāharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya aparaṃ iminā bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūni katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhi āharaṇāni pana imi saṅghamāvasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utukacchikkanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantakimhavassānānaṃ vasena kiṃ honti? Ayaṃ kimho utu imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto, eko uposatho atikkanto, cha uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge pañca bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitā natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbukiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbukiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sañceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaki na aññataro yattha uposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅguposatharahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikalabhojanānivāsena vātussabhāgā pattiyo ce na viññanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavāsena vācetabbo koci vācanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi varuḷḷamehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassā pattakallattaṃ vihitvā idāni kāriyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ uddissu, kiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya. Asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ ussāpitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ ussāpayamāne saramāno santiṃ nāvikareyya, sampajāna musāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā honti, tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu sājīvasamāpanno sīlaṃ apaccakkāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ saṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haṇeyya vā bandheyya vā pabbājeyya vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno yapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca bhikkhusahassamiṃ jīvitā voropeyya, sarahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā asaṃvaṇṇaṃ yaṃ maraṇāya vā samādapeyya, ambho pussakiṃ tvaṃ iminā pāpakena dujjīvitena majjhatte jīvitāseyyathīti, iti cittamano samitiṃ gatvā anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya. Yampi pārājiko hoti asaṃvāso yena bhikkhunā bhiyujjhamāno uttariṃ anussādhammaṃ attūpanāyikaṃ ārammaṇīyaṃ yena dassanaṃ samudācareyya. Iti jānāmi, iti gacchāmīti. Tato pana samayena samanuggāhiyamāno vā samanuggāhiyamāno vā paṭisallāno bhikkhu evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ pucchāmi, vilapinti. Aññatra adhimānā. Yampi pārājiko hoti asaṃvāso, paniddho kho āyasmato cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sugacchi antarasmikantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo kumbhena tinakittena madhukammena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hattakahaṃ vā piṭikahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa paramaṇaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo kumbhīrena tinakittena madhukammakuthūlāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ kho āyasmanto bhikkhusaññattāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo kumbhīrena tinakittena madhukammassa santike hattakammaparicariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunupasañhittena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samatiṃ purisassa vā itthimatintaṃ āyatane vā cāyatane vā antamaso taṅkhaṇikayāpi, saṅghādiseso. Saññattikāya pana bhikkhunā vuttitaṃ kārayamānena assammikaṃ uddissaṃ kamanikakāletappā tathāgataṃ brahmaṇaṃ dīgharasso dvādasa vacanīyo sugatavijattiyā tiriyaṃ satantarā bhikkhū bhaṇetabba bhikkhūpadesanāya. Tehi bhikkhūhi bhikkhuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu purisaṃ abhikkamane saññattikāya vuttitaṃ kareyya, bhikkhū vā na kareyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakā pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū bhaṇetabba vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi bhikkhuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu purisaṃ abhikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya, bhikkhū vā na kareyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso avadito mūlakkena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, pucchassaṃ paṭibhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu duṭṭho doso avadito aññapattiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ nissammataṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti. Tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññapattiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, pucchideso nissammato upādinno, pucchassaṃ paṭibhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samāgatassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanaṃ ekaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahaṃ tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vadaniyo: mā āyasmā samāgatassa saṅghassa bhedāya parakkamhi, bhedanaṃ ekaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena sammodamāno abhivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhiyujjhamāno taññupakanheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ bhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce tamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakkavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Māyasmanto etaṃ bhikkhūnaṃ, ceva suddhā dhammavādī ceso bhikkhu, meyavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: Māyasmanto evaṃ avasuddhā, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, māyasmantānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno abhivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi bhuñjamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ bhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce tamanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ bhuñjamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ anuruddho kiñci vacchā kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ bhāsate na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramatthāyasmanto mamavancanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ vinetu saddhammena. Bhikkhūpiya suṇataṃ bhavanti saddhammena. Evaṃ saṃvaḍḍhāhi tassa bhagavato parisāyātidaṃ aññopaññovacanena aññopaññouddāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vimuccamāno tatheva pakaṇeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ ubhāyatako tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcedamaṃ anupādijjhamāno taṃ uppaṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce uppaṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya uddharati, ūsu kho papa samācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ce vāsayanti ca, purāṇī ca tenānudhāni dissanti ce vāsayanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmato kho ūsu kho papa samācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ce vāsayanti ca, purāṇī cāyasmatā anudhāni dissanti ce vāsayanti ca, pakamatāyasmāhi bhammā vāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vimuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandakāmino ca bhikkhū, dosakāmino ca bhikkhū, mohakāmino ca bhikkhū, bhayakāmino ca bhikkhū, tādiṃsī kāyā āpattiyā eka. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhū chandakāmino, na ca bhikkhū dosakāmino ca bhikkhū, mohakāmino ca bhikkhū, bhayakāmino. Āyasmato kho ūsu kho papa samācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ce vāsayanti ca, purāṇī cāyasmatā anudhāni dissanti ce vāsayanti ca, pakamatāyasmāhi bhammā vāsā alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhūhi vimuccamāno tatheva pakaṇeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ unubhāsitako tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañcedamaṃ anupādijjhamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Āyasmato terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā pattika. Cattāro yāvatatiyañca kāyesaṃ bhikkhumaññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivāsena bhikkhunā uttariṃ jānataṃ bhikkhumanantāya paṭipajjitabbaṃ. Jinnamānato bhikkhu yathā siyā vicchikano bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vicchikano bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kāreyya, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmanto socāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, yāvametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aññatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu kāmesū eko ekarāho tisañcaṃ kappeyya, tepenaṃ saddheyya vāsā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Tisañcaṃ uddijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vāsā saddheyya vāsā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ attānaṃ hoti nālaṃ kamaṇīyaṃ, alañca kho hoti kammaṃ duṭṭhāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu saddhāruke āsane bhikkhu kāmesū eko ekarāho tisañcaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyya vāsā upāsikā disvā dviṇṇaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Tisañcaṃ uddijānamāno dviṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vāsā saddheyya vāsā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Tiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, yāvametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissikkiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niddisitasmiṃ bhikkhunā uddhatasmiṃ kaṭhine dasāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmato nissikkiyaṃ pācittiyaṃ. Nidditacīvarasmiṃ bhikkhunā uddhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena abhipavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissikkiyaṃ pācittiyaṃ. Nidditacīvarasmiṃ bhikkhunā uddhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā kaṭhinakathina khippammeva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimassa paramattamena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ veyyāsatiyampi pañcasayinti kiyaṃ pāciññaṃ yo brahmanikkāya pubbiyaṃ purāṇañcūraṃ nava parivāracca parivāhā bhūtā bhavissanti kiyaṃ pāciññaṃ yo brahmanikkāya pubbiyaṃ attacūraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pavattakānīti kiyaṃ pāciññaṃ yo brahmanikkāya kappatiṃ vā kappatāniṃ vā cūraṃ viññāpeyya aññatra samayānīti kiyaṃ pāciññaṃ. Tathāyaṃ samayo acchinnacīvaro hoti puraṇahatthaṃ vā ayaṃ kattha samayo tañci aññatra kho kappatiṃ vā kappatāniṃ vā bāhūnaṃ cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santo uttaraparamantena bhikkhunā tato cūraṃ sāditabbaṃ tato ce paṭisādiyeyyanti kiyaṃ pāciññaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa vā kappatāniyā vā cūracetāpanaṃ ukkhattaṃ hoti. Iminā cūracetāpanena cūraṃ cetāpetvā idamantā cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Katamaṃ āyasmā iminā cūracetāpanena eva rūpaṃ vā eva arūpaṃ vā cūraṃ cetāpetvā acchādehumīti kalyāṇakamyataṃ upādāyanti kiyaṃ pāciññaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa uddissanānaṃ aññātakānaṃ kappatīnaṃ vā kappatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā ukkhattā hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idamantā bhikkhuṃ cūrehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito vikappaṃ āpajjeyya. Sādhu katamaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi eva rūpaṃ vā eva arūpaṃ vā cūraṃ cetāpetvā acchādethāma ubho vā santā ekenāti kalyāṇakamyataṃ upādāyanti kiyaṃ pāciññaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā duttena cūracetāpanaṃ paṭiggaṇheyya iminā cūracetāpanena cūraṃ cetāpetvā idamantā bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho āvuso, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cūracetāpanaṃ āpataṃ tathāgataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cūracetāpananti. Tena bhikkhunā so dutto evamassa paccayo: Na kho mayaṃ āvuso cūracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cūrañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi bhagavanto koci veyyāvaccakaroti. Cūrañci kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaroti? Nisinno ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dutto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto so mayā upasaṅkamito yasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cūrañci kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamito dvattikkhattuṃ codetabbo sādetabbo atho me āvuso cīvarenāti. Dvattikkhattuṃ codayamāno sādayamāno taṃ cūraṃ abhinibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinibbādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhī bhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhī bhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cūraṃ abhinibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinibbādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinibbādeyyanti kiyaṃ pāciññaṃ. No ce abhinibbādeyya, yassa cūracetāpanaṃ āpataṃ tathā sāmaṃ vā kantabbaṃ dutto vā pahetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cūracetāpanaṃ pahīnidha, nantassa bhikkhuno kiñci atthaṃ hoti. Yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ kattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyaṃ vissakaṃ sattataṃ kārāpeyyanti kiyaṃ pāciññaṃ. Yo pana bhikkhu sattaparākānaṃ elaparamānaṃ sattataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pāciññaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sattataṃ kārayamāne dvevibhāgā sattaparākānaṃ elaparamānaṃ ādātabbā. Tatiyaṃ kho adātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Adātā ce bhikkhu dvevibhāge sattaparākānaṃ elaparamānaṃ tatiyaṃ kho adātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ sattataṃ kārāpeyyanti kiyaṃ pāciññaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sattataṃ kārāpetvā sabbassaṃ nītaretabbaṃ virijesaṃ vasānaṃ taṃ sattataṃ vijahitvā vā avijahitvā vā aññaṃ navaṃ sattataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhu sammatiyāti kiyaṃ pāciññaṃ. Nisīdanasattataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasattataṃ sammata vuḍḍhī ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Adātā ce bhikkhu purāṇasattataṃ sammata vuḍḍhiṃ navaṃ nisīdanasattataṃ kārāpeyyanti kiyaṃ pāciññaṃ. Bhikkhuno paneva adānāmakapaṭipannassa elaparamāne uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni. Paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni. Asante hārake tucce turiṃ hareyya, asantepi hārakenāti kiyaṃ pāciññaṃ. Yo pana Niyyānikaññamhi ñāyaropamohanīyatthāya vā rājāya vā vicakāya vā sikkiyaṃ pācittiyā bhikkhuṃ ātaro pariyataṃ bāhiyā vā uṇhāvāya vā upanītaṃ vā sādiyā yāni sikkiyaṃ pācittiyā bhikkhuṃ nānappakārakaṃ ārogyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Kho siyavaggo. Dutiyo. Dasābrahmaṃ atirekapatto dhāretabbo aṭṭhaṃ aṭṭhamāsaṃ yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunā pañcabandhanena baddhena aññaṃ taṃ pattaṃ chetāpayya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yāni bhesajjānissāyageyyaṃ sappīnavānītaṃ tesaṃ bhāṇikaṃ tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni. Taṃ atikkāmato yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Māsoseso gimhānati bhikkhunā vassikā sārīrikā cūḷaṃ pesetabbaṃ aṭṭhamāsoseso gimhānati katvā anavāsetabbaṃ. Odana ce māsoseso gimhānati vassikā sārīrikā cūḷaṃ pariyeseyya aṭṭhamāsoseso gimhānati katvā anavāseyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahassāmaṃ cūḷaṃ datvā bhikkhū anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ yāpetvā tatvā yehi cūḷaṃ vā yāpeyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva āvuso ñātako khamati vā khamapāni vā tatvā yehi cūḷaṃ vā yāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tatvā ye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ purisa vihetiyāti. Tañca karotha bhikkhuṃ apidañca so idañca so vā idañca so lekhitañca so visañjitañca karotha. Appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimataṃ anupādajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimataṃ anupādajjeyya. Antamaso piṇḍapātamantane yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānaṃ kaṭṭhakatapite māsikadhammaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ pañño āmanena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ jīvitabbaṃ. Tato ce uttariṃ jijjhipeyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana kaṭṭhakadhammaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭitthayyāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare jijjhipeyya. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paññāyo tena cīvarena vippavāsāya chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariḷāhaṃ attano pariṇāmeyya yāni sikkiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Idha kho āyasmato tiṃsa sikkhiya pācittiyā dhammā. Tatthāsante pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetva āyasmanto tasmetaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve sambuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānaṃ musāvāde pācittiyaṃ. Amusāvāde pācittiyaṃ. Pubbe saññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttariyaviratatitthaṃ sahaseyya kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kāmena sahaseyya kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu utukāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisapuggalena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ upasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavippakanno yāva bhaṇḍo vā āpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapaññattāya pācittiyaṃ. Yodake bhiyyo pācittiyaṃ. Chātake yodake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā bocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ abhihaṭṭho neva uttariyaṃ uttarāpeyya na bocchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ abhihaṭṭho neva uttariyaṃ uttarāpeyya na bocchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakacca seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ katvāna pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikaṃ yāva nikadāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakatiyañca pāṭakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayameyya yāva dvāraddosākāratappānāya rogāsandhiparikammāya dvittiñcadānasamaye yāva pahānite khīṇena vihattabbaṃ. Tato ce uttariṃ appahānite phītito niddheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇukaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā maṭṭhikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato Paṭisevitā paṭiccasamuppādo bhikkhūnaṃ viharatesīti. Ye bhikkhūniyo vadeyya pācittiyā. Yo pana bhikkhu bhikkhū pacchāyaṃ upasaṅkami vā bhikkhūniyo vadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhūniyaṃ tathā samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya ahiṃsime bhikkhūniyo vadantīti pācittiyaṃ. Bhikkhūniññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ daddeyya aññatra udaraka pācittiyā. Bhikkhūniññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ nibbeyya vā nibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekadānakaṃ paṭipaṭṭhāya aṃso kāmantarampi asamayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo satthakāmiyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo. Ayaṃ tathā samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ adhāro gāminiṃ vā antaraṃ uddiyeyya antaranāvāya pācittiyaṃ. Bhikkhu jānaṃ bhikkhunī parivāritaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya antarā pubbe girisamārabbhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekalā hoti saccaṃ ūpameyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tādiyo agilāno puna eko assarāpiṇḍo bhuñjitabbo tato ce baliṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Kaṇho bhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo dānagamanassamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tathā samayo paramparā bhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathā samayo bhikkhuṃ parivākulaṃ upagataṃ puveniṃ vā mayaṃ vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā vividhikatappuggaḷaṃ pariññātabbā bhikkhū paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Vividhikatappuggaḷe paṭiggaṇhitvā tato tiṇṇannā bhikkhunī saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ. Ayaṃ tathā sāmīci. Yo pana bhikkhu vuttā parivārito nātitikkhitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ vuttā parivāritaṃ anatikkhitena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhuñjeyya vāti jānaṃ asaraṇāpekkho bhaggasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu gīkāre khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannayhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappīṇaṃ vā nītaṃ tena pubbunītaṃ maccho maṃsaṃ gilānaṃ natthi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakatarabho na pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accetakassa vā paribbājakassa vā vibhājikassa vā saddhā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya idaṃ udakaṃ avāṇikaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti tassa āḍapetvā vā ādāpetvā vā aviyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisijjā vā phāsu hoti ekagasame kathā vā nisijjā vā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ paritvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulenupagatā nisinnupagatā pācittiyaṃ. Yo bhikkhu kāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisinnupagatā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kāmena saddhiṃ eko ekalā hoti saccaṃ ūpameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito suppato samayo anāpucchā purepattaṃ vā pacchāppattaṃ vā kulesu vicaritaṃ apaccheyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathā samayo agilāne bhikkhunā cātumāsapocce pavāraṇāsahitamaddakkhuṇā pavāraṇāya antarāni ca pavāraṇāya tato ce baliṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ubhayuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya antarā tathāpaccheyya pācittiyaṃ. Siyā tathāpaccanno koci deva paccayo tena cīvare siyā tathāpaccanno koci deva paccayo senāgamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ no ce baliṃ vāseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vāsamano yo ekaṃ vā balavā vā senābāhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acchedakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatto ce pāne udake saramhi pācittiyaṃ. Anāhaye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ hiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visivināpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathāpaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena māsaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo niyato māso seso gimhānadivasā māso seso. Yo pana bhikkhu agilāno visivināpekkho dīpaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā yo pana bhikkhu agilāno visivināpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā anāvuso yo pana bhikkhu otiṇṇo bhojanaṃ tena dinnena mātugāminā saddhiṃ eko yo pana bhikkhu orena māsaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo niyato māso seso gimhānadivasā nāsappaṭimaho māso ecete aṭṭhadesa uṇhasamayo kilesasamayo gilānasamayo kammasamayo dānagamanassamayo vassasamayo ayaṃ tathā samayo. Yo pana bhikkhu navaṃ pana bālaṃ culālābhena tiṇṇaṃ rūpānaṃ garaṇānaṃ āyatanaṃ rūpānaṃ āyataneha vā kathaṃ vā kāḷasāmaṃ vā adāsi bhikkhu tiṇṇaṃ rūpānaṃ garaṇānaṃ āyatanaṃ rūpānaṃ garaṇānaṃ navaṃ cūlaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā ācikkhamaṇāya vā samaṇerassa vā samaṇeriyā vā sāmaṃ cūlaṃ vikappetvā paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisinnaṃ vā suttikallaṃ vā kāyapaṇṇanaṃ vā aparihāpeyya vā aparihāpeyya vā anāvuso ajjhāpekkhoti pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ bhukkhaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihātāya parikammāya ugghosaye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhikkhuniyaṃ upasaṅkhiñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsati upasaṅkhamarāya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū kārayāha idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ udayāsanena satiṃ samidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya naṃ so kammaṭṭhānampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mandukārumhinā satiṃ samidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya naṃ so kammaṭṭhānampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ udāya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ajānāmi yadatthi me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā tepi sevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evaṃ vacca āceyyo mā āyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhu jānantekam mā bhagavantaṃ abhāsīti na hi sādhu bhagavato bhāsanaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana tepi sevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇena so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ dhammaṃ kho tassa paṭinissaggā yāvatatiyaṃ. Yannūna mayampi taṃ paṭinissaggeyya iccetaṃ kusalaṃ icce paṭinissaggeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādena bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ itthiṃ appaṭinissaggena satiṃ sambhuñjeyya vā sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyya kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇe so bhikkhave evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā desitaṃ dhammaṃ ajānāmi yadatthi me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā tepi sevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇe so bhikkhūhi evaṃ vacca āceyyo mā āvuso avaca mā bhagavantaṃ abhāsīti na hi sādhu bhagavato bhāsanaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso bhikkhussa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca pana tepi sevato nālaṃ antarāyāyāti. Evañca so samaṇe so bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkaṇena so samaṇe so bhikkhūhi evaṃ vacca āceyyo ajjatagge te āvuso samaṇe āvuso bhagavā sādhāraṇīyaṃ yampi yañcetaṃ labbhanti bhikkhūhi satiṃ yuttametaṃ sahaseyyaṃ sādhu tenāti jalābujā vināsāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ kaṭṭhānasīlaṃ samaṇassa upalāpeyya vā upalāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvāseyya kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāvanaññaṃ bhikkhuṃ ajjataṃ aññatra paṭibujjhāmīti pācittiyaṃ. Sattamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paṭibujjhitabbaṃ paṭipajjitabbaṃ ayaṃ kaṭṭhāsāmīti. Yo pana bhikkhu pātimokkhe samaṇe evaṃ vadeyya kiṃ panimehi buddhānubhāvitikehi sikkhāpadehi paṭibujjhehi yāvadeva pabbujāya viheṃsāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadavihāre pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhamāsaṃ pātimokkhe upasambhake samaṇe evaṃ vadeyya idānīmaho ahaṃ ajānāmi yampi kina dhammo suttāgato suttābyāpunno aṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnabhukaṃ iminā bhikkhunā likkhitaṃ pātimokkhe samaṇe kho pana vādo viyyoti na cassa bhikkhuno aññāṇāpanayamodiyāti. Yañca tattha āpanno yathādhammo kāretabbo uttariñcassa moho āropetabbo tassa te āvuso ārambhā tassa te duṭṭhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe samaṇe na sādhukaṃ adhikatvā manasikarosīti idasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pubbeto ananumano pahānaṃ ādareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pubbeto ananumano taracchikaṃ gireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu muhuttakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kibbuccaṃ upadaheyya itisaṃ muhuttampi abhāso bhavissatīti etadeva paccattaṃ likkhitaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ pañcasattānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ pasattiṃ tiṭṭheyya yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti etadeva paccattaṃ likkhitaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ katvā odātagayhānaṃ sampājeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinayagāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā odātasena pakkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cūlaṃ datvā pacchācīnānaṃ sampājeyya yathāsambhūtaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Saddhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññopaddiyā sammānabhidhānāya rājake duttarātake pubbe appaṭisaṃvihito indakhīlaṃ akkameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā añjanaṃ ajjhārāmā vā ajjhāsatthā vā sandhi vā paṭṭhāpetha vā pācittiyā ratanaṃ vā paṭhavippabhūtaratanasaṅkhātaṃ vā ajjhārāme vā ajjhaotādhe vā uggāhetabbaṃ vā uggāhetabbaṃ vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhūnaṃ pūjāभिkāre gāmaṃ uddiseyya aññatra tathārūpā ācayikā karaṇīyā pācittiyā. Yo pana bhikkhu addhimeyaṃ vā natthumeyyaṃ vā vessānumeyaṃ vā suddhikaraṃ kālabhayabhedanaṃ pācittiyā. Nāmaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapatakaṃ kāretabbaṃ. So kataṅgulena aṭṭhahitimāya aṭṭhaniyataṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyā. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kālabhayauddhānakaṃ pācittiyā. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena appamāṇikaṃ kāretabbaṃ. Tattha kiriyaṃ pamāṇaṃ dibbaso ca parivajjatiyā uttaripaccatiyā tiriyaṃ yathaṃ dassāvīti taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyā. Kaṇḍukuṭicādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena appamāṇikā kāretabbā. Tattha kiriyaṃ pamāṇaṃ dibbaso catasso catuyo uttaripaccatiyā tiriyaṃ labhepacchatiyo taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyā. Asīkacādikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena appamāṇikā kāretabbā. Tattha kiriyaṃ pamāṇaṃ dibbaso chābhiṭhāpeto sugatavidatiyā tiriyaṃ āṭātiyā taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyā. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kālabhaya atirekaṃ vā chedanaṃ pācittiyā. Tattha kiriyaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dibbaso navābhiṭhāpeto sugatavidatiyā tiriyaṃ chābhiṭhāpeto idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ ratanavaggo navamo diṭṭhaggo āyasmato dve hoti pācittiyā. Tamhā tattha sante pucchāmi kaccittha parisuddhā dveti bhikkhu pucchāmi kaccittha parisuddhā tati bhikkhu pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddheto āyasmato tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Ime kho paṇasanto cattāro pācittiyadesaniya dhammā parisaṅkhā gacchanti. Yo pana bhikkhu niyyātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ bhojaneyya vā sākāreṇa vā bhojanīyaṃ vā saṅghaputtena vā kāreyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kāraṇaṃ na upasamāraṃ vācikantaṃ pāṭidesaniyaṃ taṃ pāṭidesemi. Nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī osathamānānupāditā hoti idha dhūpaṃ detha idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhunī sā bhikkhunī osādetabbā ābādhalakkhaṇā vā bhikkhuniyo bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ pasādetuṃ ābādhalakkhaṇā vā bhikkhuniyo bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhunī kāraṇaṃ na upasamāraṃ vācimahāsappāyaṃ pāṭidesaniyaṃ taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni pūrāni yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu pūresu pubbe anāmantito agilāno khādanī vā bhojanī vā saṅghaputtena vā kāreyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kāraṇaṃ na upasamāraṃ vācikantaṃ pāṭidesaniyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭibhayāni yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme saṅghaputtena vā agilāno kāreyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā kāraṇaṃ na upasamāraṃ vācikantaṃ pāṭidesaniyaṃ taṃ pāṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesaniyā dhammā. Tattha sante pucchāmi kaccittha parisuddhā dveti bhikkhu pucchāmi kaccittha parisuddhā tati bhikkhu pucchāmi kaccittha parisuddhā parisuddheto āyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṅkā gacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pavutthissāmīti sikkhā karaṇīyā. Paṭisuddhaccaṇṇo antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suddhaccaṇṇo antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Uddhacakkhu antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Uddhacakkhu antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Anukkhittakkāya antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Anukkhittakkāya antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ucchakkhikkāya antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ucchakkhikkāya antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apassato antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apassato antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattapañjarakaṃ antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhattapañjarakaṃ antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Navaghūpañjarakaṃ antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Navaghūpañjarakaṃ antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapañjarakaṃ antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapañjarakaṃ antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhapakhato antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhapakhato antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhagumhito antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhagumhito antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhaguttikāya antarākāre gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhaguttikāya antarākāre nisissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sabbe sādhukā sakkacca hitāyappattaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcicittāyappattaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakammitappattānaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Santidhikkamittappattānaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccamittāyappattaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcicittāyappattaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikkhā Jilākaraññasapattanaṃ mittapattaṃ pucchassanti, jilākaraññasupasūpakaṃ mittapattaṃ pucchassanti, jilākaraññanāthupato omadevamitaṃ pucchassanti, jilākaraññanāsūpamāpyañjanaṃ vā odanaṃ sesānābhiyogamaññataṃ upāyati, jilākaraññanāsūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya abhiññāpetvā pucchassanti, jilākaraññanaujjhānasaññīvarasapattaṃ pucchassanti, jilākaraññanatiyohanaṃ kavāḷaṃ pucchassanti, jilākaraññaparimāṇaṃ āropaṃ ācikkhassanti, jilākaraññanaaṭṭhānārope kavāḷe reṇuṃ ghataṃ nimmānassanti, jilākaraññanāpuñjamāno sabbaṃ aṭṭhānaṃ upakkhimessanti, jilākaraññanasakavaḷena mukhena byāharessanti, jilākaraññanabhiyogepakaṃ pucchassanti, jilākaraññanakavaḷavacchedakaṃ pucchassanti, jilākaraññanavākakakaṃ pucchassanti, jilākaraññanakubhikaṃ pucchassanti, jilākaraññanajivhākārakaṃ pucchassanti, jilākaraññanajivhānicchādakaṃ pucchassanti, jilākaraññanakiccukārakaṃ pucchassanti, jilākaraññanasussūpakārakaṃ pucchassanti, jilākaraññanahatthanirdhānakaṃ pucchassanti, jilākaraññanapatanirdhānakaṃ pucchassanti, jilākaraññanautthanirdhānakaṃ pucchassanti, jilākaraññanasamicchannaddhānapaṇidhānakaṃ paṭiggaṇhissanti, jilākaraññanasacchikaccaṃ pattadhovanaṃ attārūpesaññānubhūtaṃ, jilākaraññasamathiṃsa bhojanapaṭisandhiṭṭhānasatthapāṇañca agilānasatthamaṃ pucchassanti, jilākaraññanantarabhāgassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanasatthapāṇassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanaāvudhapāṇassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanapādukārūḷhassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanaupanānūḷhassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanasacchikaccaṃ agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanapanāthadisīnassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanavedhitasīnassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanaobhūmitasīnassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanajhammāyaṃ nisīditvā āsane nisīdinassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññananīce āsane nisīditvā ucce āsane nisīdinassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanabhito nisīdinassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanapacchato gacchanto purato gacchantassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññanauppāthena gacchanto pāthena gacchantassa agilānasatthamaṃ desessanti, jilākaraññasoḷasadhammadesanāpaṭisandhikkā natthiddo agilāno uññālo vā phāsaṃ vā karissanti, jilākaraññanahārite agilāno uññālo vā phāsaṃ vā kheḷaṃ vā karissanti, jilākaraññanaudake agilāno uññālo vā phāsaṃ vā kheḷaṃ vā karissanti, jilākaraññatayo pakiṇṇakā diṭṭhā kho āyasmato sekiyā dhammā. Tathāgataṃ te pucchāmi kaccittha parisuddhā, duttiyampī pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthā āyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto saddikaraṇā kuladhammā, uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samādāya upasamāya samūhavinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, anugrahavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ, yebhuyyasikā, tassa pabhiyyasikā, tiṇṇo vatthārako, tividhā kho āyasmanto saddikaraṇā samathadhammā. Tatthāyasmanto te pucchāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthā āyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṇṇaṃ veyyatthā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dve lokie pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā saddikaraṇā samathadhammā. Ettakaṃ bhagavato suttāpataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ, uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi